dâlem sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba." Manossa nèka molaè mangkèn nèka sampè' ka alam kubur, sampè' ka alam akhèrat, bi' Allah Ta'ala èpangolong bân napa sè èkasennengngè. Lha, nèka parlo èanu, cocokaghi. Dhâbuna cocokaghi bân kalakowanna abâ'. Jhâ' tanya ka orèng, tanya'aghi ka abâ'. Dhâddhi parlo tanya'aghi setiap saat, èurus nèka. Sè ngurus, ngurus, sè maksod abâ' nè tanya'aghi. Ècocokaghi bân dhâbuna Ghustè Nabbhi. Napa pon cocok sè èkalako abâ' bân dhâbuna Ghustè Nabbhi, napa kaghi' bellun? Nèka parlo ètanya'aghi. Selama kita cocok, sampèyan usaha cocok. Soma pon cocok sè èkalako abâ' bân dhâbuna Ghustè Nabbhi, wajib berterima kasih ka Allah. È kamma conto dhâbuna Ghustè Nabbhi? Manossa nèka èpapolong bân napa sè èkasennengngè. Molaè mangkèn sampè' ka alam kubur, ka alam akhèrat. Ya Allah. Sampèyan sè onènga. Nèka orèng sè rèng ta' mèkkèr masalah nèka, odi' ta' ghi' odi' nèng alam dhunnya. Ta' pernah kèra-mèkkèr dhâbuna Ghustè Nabbhi, ta' pernah maraktèkaghi. Dhâddhi nyanggep ta' patè penting kan sanèka. Manossa nèka duwâ'. Manossa duwâ' macem saalam dhunnya nèka. Ghâmpanganna duwâ' macem. Sè èra abâ' mon pon ta' cinta ka Ghustè Nabbhi, mangkèn nèka pagghun lebur ka dhunnya. Sabhâligghâ, mon pon èrezekè cinta ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta' kala lebur ka dhunnya. Rata-rata orèng saalam dhunnya nèka sè palèng bânnya' lebur ka dhunnya, ta' lebur ka Ghustè Nabbhi. Buwân orèng ta' lebur ka Ghustè Nabbhi, odi' nèng alam dhunnya nyangsara, bi-lebbi nèng akhèrat. Sèra bhâi nèka. Mon pon ta' èrezekè cinta ka Ghustè Nabbhi, sèra bhâi, odi' nèka nyangsara. Kabâdâ'ân dâ' remma bhâi pokok nyangsara orèng ghânèka. Soghi nyangsara è soghi. Mèskèn nyangsara è mèskènna. Bârâs nyangsara è bârâssa, ghering nyangsara è gheringnga. Dhâddhi ta' lepas dhâri sangsara odi' nèng alam dhunnya. Artè kasarra, orèng odi' nèng alam dhunnya mon pon ta' èrezekè cinta ka Ghustè Nabbhi, tersiksa odi'. Lha mangkèn usaha torè cinta. Dhâri ma' carana cinta ka Ghustè Nabbhi, segghut enga' praktek cinta. Segghut enga' ka Ghustè Nabbhi, mabânnya' maos shalawat, nèka tandhâ-tandhâ cinta. Nèka parlo èurus nèka. Tanya'aghi ka abâ'na dhibi'. Jhâ' bu-ambu tanya'aghi sanèka. Yâ, kaangghuy sekken, kaangghuy dhuli cekka' cinta. Jhâ' rèng mosolla nèka semma', setiap malem, otabâ marè maghrib, otabâ marè isya, otabâ marè sobbhu, areng-sareng maos nèka. Sè anu, areng-sareng sanèka cara. Mungkin mon mangkèn panjhennengngan ta' èkarassa panyesalan, mangkèn ta' cinta. Sobung pamèkkèran enga' ghânèka. Anapa maksod panyesalan neng alam dhunnya makè ta' cinta ka Ghustè Nabbhi? Sabâb manossa neng alam dhunnya nèka èbiyus kabbhi dhi sètan. Ècoba ca' Madhurâna dhi sètan. Neng pon dâpa' ka alam kobhur, ta' nyoba sètan, pon. Ambu. Dhâddhi, sètan nèka ambu nyoba sampè' ka napas terakhir. Ambu nyoba ka napas terakhir, ambu. Sè torè, satarètanan nèka salang paènga'. Salang ajhât èlem kaangghuy cinta ka Ghustè Nabbhi. Maos shalawat sanèka. Mon pas sopong sè salang ajhât ta' calaka', sèttong-sèttong padhukowan, pas padâ-padâ kabbhi. Pas sopong sè ngajhâk kasorang kan, kaangghuy lebur ka Ghustè Nabbhi, ta' calaka' mon sanèka. Calaka' mon sanèka. Nèka mè' sè ngabâsaghi sobung nèka. Sobung sè negghâ'aghi. Torè. Kèr-pèkkèr sanèka. Malè ta' sossa panjhennengngan. Ya Allah. È dhâlem sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La yalijun naru, la yalijun naro rajulun baka min khasyatillah hatta ya'udal laban fid dhar'i." Dhâddhi dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, orèng mon pon nangès karana tako' ka Pangèran, nangès ghellâ'. Nèka Allah Ta'ala ta' bhâkal nyèksa orèng ghânèka. Ta' bhâkal èpamaso' ka apoy naraka. Lha, dhâddhi manossa nèka ta' bhâkal nangès è attas kasala'anna abâ'na mon ta' teggun mabânnya' maos shalawat. Kodhu pabânnya' maos shalawat. Minim dhâbuna ulama, palèng sakonè' saarè samalem 700 kalè. Tèmpon ta' ngalamè nangèsèna abâ'na, kamma sè biyasa ibadah, ta' kèra bisa, ta'. Ibadahna busoro. Lha nèka torè. Kaangghuy ngènga'è kaodi'ân akhèrat. Tangèsèn kasala'an-kasala'an sè bâ'-lambâ'ân. Malè ollè ampunan dâri Allah Ta'ala. Sanèka. Dhâddhi, nya'-bânnya'an manossa ta' ngèjhebbhin ka urusan akhèrat. Nèka pon èpajellas bi' Allah Ta'ala, "Azifatil azifah." Makè pon para' kiamat, pagghun ta' èjhâ. "Afa min hadzal hadisi ta'jabun, wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun." Apa engko' ngabâlâ ayat Qur'an bân dhâbuna Ghustè Nabbhi, dhâbuna Allah Ta'ala, bân ta' èjhâp-èjhâp engko'. Saola-ola ta' ngèdhing sakalè. Dhâ' nèka parlo dipèkkèr dhimèyan. Kojhu pangajiân, man kamman pangajiân, tapè ta' èkalako. Èngghi ghârâ-ghârâ sampèyan ta' lem atobhât sè ongghuwân ghânèka. Coba pas obâ, cara obâ. Nyo'on sapora sè ongghuwân sanèka. Sampèyan malè andi' rasa tako' atèna ka Allah Ta'ala. Jâ-kajâ torè. Sobung pèlè'anna, sobung sèra'a bhâi, mon ta' ongghuwân, calaka' paghi' neng akhèrat. Ta' pandang bulu, sèra'a bhâi nèka. Kèyaè otabâ bânnè kèyaè, rèng tanè otabâ bânnè pa' tanè, la sèra'a bhâi, mon ta' ongghuwân, panyesselan jâ la pola. Lha, samponna toron ayat nèka. Ayat sè buru dhâbuna Allah Ta'ala èkabâlâ ka manossa pagghun ta' jhâp-èjhâp. Èkabâlâ masalah kaodi'ân akhèrat seolah-olah ta' ngèdhing. Èkabâlâ masalah kobhur seolah-olah ta' ngèdhing. Nah, samangsana ayat toron nèka Ahlus Suffah. Ahlus Suffah nèka para sahabat sè neng-enneng è Madinah. Ghi' lakon sèyang malem ibadah neng Masjid Madinah. Nyamaèn Ahlus Suffah. Orèng fakir miskin neng ka'jhânna. Sè biaya dhâ'âr ghi' padâ sahabat, gotong royong sanèka. Ghi' lakon ibadah sèyang bân malem. Pin-pin Ahlus Suffah nèka sahabat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Samponna mèreng ayat sè buru karo toron ayat, èsebbhârraghi, nangès kabbhi Ahlus Suffah nèka. Ma' anapa ma' nangès? Abâ' tako' calaka' paghi' neng akhèrat. Anapa ma' sampè' nangès? Iyâ, berkadhâ ibâdâna ka'rowa. Berkadhâ ibâdâ sè ongghuwân, pas èpanyerrep dhâbuna Pangèranna ka atèna, èpangartè. Pas nangès sanèka, tako' calaka' abâ'na sanèka. Pas Ghustè Nabbhi adhâbu, "La yazalun naru man baka min khasyatillah." Dhâddhi, bâkto ghânèka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam noro' nangès kèya, para sahabat Ahlus Suffah nangès kabbhi, Ghustè Nabbhi adhâbu, dhâbuna, "La yalijun naro man baka min khasyatillah." Ta' bhâkal maso' dâ' ka naraka orèng sè nangès karna tako' ka Allah Ta'ala. Lha, mangkèn ca'-oca'an orèng sè tako' ka Allah Ta'ala nèka sanget malarat nèka. Dhâri malaradhâ orèng sè tako' ka Allah Ta'ala jhâ' sangèng kalkulasi per kabupaten kor bâdâ duwâ' orèng ontong. Anapa ma' sanèka buktèna kamma jhâ' orèng nakal kabbhi. Napa nora' sè nakal, sampèyan napa nora' ka sè ta' nakal, kèng rèken dhibi', Bu. Manfaatnya manfaat ka sampèyan dhibi', mangkèn tao sapaghi. Orèng mon ngabbhiyâghi ibâdâ sennengnga mangkèn nèka rassa senneng pon, tao sa atanya paghi sampèyan. Mon ibâdâ ngala' sapo'-jâpo', bingung ngodhi'in sampèyan, ngodhi'in neng alam. Tao sapaghi. Torè obâ. Jâ-kajâ torè, biyasana malem lako nyarè, korang torè dâ' budi mangkèn. Èngghi carana panjhennengngan torè jâ' bu-ambu nyo'on partolongan, malè ta' calaka' panjhennengngan neng akhèrat. Nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Bisa alako parèntana Allah Ta'ala, jâ' bu-ambu mator, bân ajhâuwi laranganna. Makè sètan nèka nangès kèya. Tapè nangès sètan ta' manfaat. Anapa nangès sètan ma' ta' manfaat? Sabâb sè ètangès sètan polana orèng ta' noro' abâ'na can sètan ètangèsè. Calaka'. Dhâddhi nangès bânnè tamba bhendher, tamba calaka'. Sèttong hadis, bâdâ orèng sahabat mator ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamator sanèka, "Ponapa Ghustè Nabbhi sè ngèbâ kasalameddhân è dhunnya bi-lebbi neng akhèrat?" Mator sanèka sahabat ka Ghustè Nabbhi. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Bâ'na mon terro salameddhâ neng dhunnya bi-lebbi neng akhèrat, jhâ' ro'-noro' salana orèng." Orèng alako sala dâ' remma bhâi sènga' bân jhâ' ro'-noro'. Arowa la bâdâ malaèkat tokang tolès. Allah Ta'ala la nyabâ' malaèkat sènga' bân jhâ' ro'-noro'. Artèna jhâ' arasanan bân jhâ' ro'-noro'. Mon terro salamet. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi. Bâ'na salanjhângnga mon terro salameddhâ, salalu ngènga'è salana bâ'na jârèya kènga'è. Jhâ' ngènga'è salana sapa. Nèka wasiyatta Ghustè Nabbhi, pas toro' sampèyan nèka. Dâ' budi mangkèn. Kasala'an-kasala'an sè èkalako manossa, sampèyan jhâ' ro'-noro'. Ajâgâ salana bâ'na. Sampèyan mon terro nganalèya sala, ghâmpang. Molaè mangkèn sampèyan alatè. Alatè usaha enga' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Molaè mangkèn enga', latè enga'. Salawat pandâ', pandâ' lemma atèna, otabâ as-shalatu pandâ'. Ghân mangkèn latè sampèyan. Jika kasala'anna sampèyan sè bâ'-lambâ', bâ'-lambâ' korè paddhângaghi dâri Allah Ta'ala ka sampèyan. Mon ta' alatè sampèyan katopowan kasala'anna, ta' kèra paddhâng, ten. Orèng sè ta' nganalè kasala'anna tandhâna rèng calaka'. Sèra bhâi. Dhâddhi rata-rata manossa nèka ta' nganalè kasala'anna abâ'na. Mon terro onèng sampèyan manossa rata-rata jhâ' ta' nganalè kasala'anna abâ'na, coba tinggal bâkto. Pagghun nèka la ca'-pèlèca'. La bâkto sala la maso'. Yâ, la ca'-pèlèca', berarti ta' nganalè salana abâ'na. Mon terro onèng ka sampèyan. Orèng ta' nganalè salana abâ' nèka ta' nèng nemmo coba sakonè', justru. Èkoca'è orèng sakonè' pegghel, po. Sè ta' nganalè salana abâ'. Dhâddhi, kaangghuy nganalè kasala'an-kasala'an sè bâdâ è abâ', nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan. Artèna sampèyan sala sanèka, sampèyan ta' kèra parcajâ, ten, mon lèbât dhâri katerrangan. Mon lèbât dhâri sampèyan dhibi', usaha enga' Ghustè Nabbhi sajhâng-lanjhângnga, Allah Ta'ala bhâkal aparèng onèng ka sadhâjâ kasala'an-kasala'an sè bâdâ è sampèyan. Molaè lambâ' sampè' mangkèn, ya Allah Ta'ala parèng onèng, ya. Mon pon Allah Ta'ala sè ngator sampèyan, can sèra sè ta' bisa, torè. Jhâreng sè abâdhi ghulâ bân sampèyan Allah Ta'ala. Mon pon Allah Ta'ala sè aparèng, ghi rèpot. Lha nèka rèpot manossa. Mayoritas ta' nganalè kasala'an abâ'na, polana ta' patu ka atoranna Allah Ta'ala, ta' nganalè kasala'an abâ'. Ghi torè obâ dâ' budi mangkèn, ghi obâ torè. Marè Isya, marè biyasa sampèyan nèko TV, marè Maghrib biyasa nèko TV, ambu. Nyo'on sapora torè. Bânnya'è malè ta' kasta sampèyan. Odi' neng alam dhunnya nè sobung sè abit. Dhâbuna Ghustè Nabbhi nèka, "A'maru ummati la tamuddu an sittina sana." Omorra sang ommat ta' jhâu 60 la matè. Kamma dhing matè. Sobung orèng mangkèn sè kan-ngarèkan urusan akhèrat, sobung pas dhâ-padhâ kabbhi, satarètanan dhâ-padhâ. Sobung sacarèta masalah kaodi'ân akhèrat saka. Marè maorip langkong nèko TV sè bânnya'. Marè ghânèka karè sè tèdungnga. Pas dâ' remma kèra-kèra, kan sanèka. Mon sobung sè ngabâlâ sakalè. Torè kodhu bâdâ sè tong-sèttong salang ajhâk sabhârengngan, sabâlâ'ân, salang paènga' torè. Salang dhukung sampèyan malè senneng neng dhunnya bi-lebbi neng akhèrat. Sobung mangkèn nèka. Bâjâ ton ta' sakaron kabâdâ'ân mangkèn. Dhâddhi, masalah amalan salawat, sopama sampèyan ta' onèng maos bukun, maos salawat as-sholatu padâ. Astagfirullahaladzim padâ, as-sholatu, la ilaha illa anta, ghânèka maos bâgiân bu-ibu sè ta' onèng maca. Torè. Bânnè'èn maènan odi' nèka. Lha, sampèyan mon pon èrassa'aghi bi' Allah Ta'ala, molaè panganalè kasala'an-kasala'an sè pon èkalako bâ'-lambâ'ân, èpapaddhâng bi' Allah Ta'ala, sampèyan molaè kenceng alako bhâghus, pasal. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, orèng sè pas ta' patè kenceng alako bhâghus, ta' nganalè kasala'anna abâ'na. Kan sanèka. Torè latè dâ' odi' mangkèn nèka latè. Jhâ-kajhâ. Pon sanèka sakadâr penjelasan. Sè bhendher mandhâr manfaat. Sè sala mandhâr ampunan bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.